watukufu wa radio RTMC, SMC, hauliho nda ula mpango wahatru ikao si uhondrana na wandru ikao waonesa itarehi yahawo harumwa yentsi. Usiku wa leo unu rihondrana na fundi watru Mughni Mohamed Mohamed Dhakir, ikao woyi mndru ikao mdjulihani kabisa kabisa harumwa entsi ya Komori, na hunu Farantsa. Haizo, esho baha shinu ramparisa, ngwa kahandza, ileo yadja yarionese ila namna ikao handisa o nashoni wahahe, hata ridjeri hondro wakati lwa unu wa unu, zihazi yazifanyao, na ila namna ikao zihazi zahahe zipvenuha oharumwa yentsi, na ula isimu yahe ipvenuha harumwa yentsi. Epvenge karina uka wale haku, Mughni, rikahandza urionese omzalihani haho, ni namna no mahala wazalwa, no mahala wahenshi, ne zenu ngwazifanya tari wasuli pvanu. Ewa, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngarimbosheliani marahaba nyi wandru ikao ndo mrishiliyao o wakati rilo no unu, mridungao oharimwa emahadisi yatru yanu. Ne marahaba yahatru ya handani ngayandisao osoni mwa owananyasi ikao ndo washuhulihao ne matrangazo harimwa le jumba la SMC, RTMC. RTMC. Ikao ndo wandru ikao ndo washuhuliha wao na wazo na muhimu karidjeri hadisi pvadzima. Ula maishi ikao ndo na upvitsa oharimwa ulemengu unu randzi nazalwa. Apvenge ndo kumwambiyani ukaya mimi mi parwa Muhammad Mughni Muhammad Dhakir Ahmad Mfwahaya. Halafu baada yapvo le dzina la mbaba yahangu lidjulihanao haku Sharafa. Apvenge mi, eka ngamwandziho mi handziha Muhammad Mughni Muhammad Dhakir Asharafi. Tsizalwa ni mbaba hangu Muhammad Dhakir. Baada yapvo, nana mdzadze hangu parwa Mwanaisha Muhammad Swalih, Muhammad Swalih wa bwana. Tsizaliwa oharimwa mdji wa Mbeni, ikaya nde mwaha wa 1962. Ikaya nde mwaha 1962. 1962. 1962. Na iyo eka ndo mwezi wa avril. Baada yapvo, tsihuliya oharimwa omdji wa Mbeni, tsihuliya oharimwa le palashio la handani na djuwa na djihundra, tsidjihundra oharimwa le palashio laka hula pareni pvala Zawiya Dju, hula Tera, ikao, wakati uwo yaka mkufundi yapvo, Muhammad Maarufu wa Haji. Ilo ndo palashio nalitra imindru handani randzi na sise mindru we pvandre djumwandzi. Na mi tsibaliwa ni tsibaharwa. Ni mdzadze hatru tsu uparwa Zaina wa Ali wa Mhari. Wakati weka mwaha ndeni wakati wo, wakati wapvo tsikana maha mili. Tsikana maha mili. 1964. Nde hali yo, mfikiri uka tsikana maha mili. Uka, no, mishelo uka tsibaharwa na mama shilo na dena ne pwaze ndaru. Naam. Ewa. Baada yapvo, ndjapvitsa mwaha pvandza djindji harumwa le palashio ilo haukaya, tsihale pvala karitsone fundi. Efundi yaka pvo la Muhammad Maarufu karitsumona. Ngaridingo hona mze wahatru Abdurrahman wa Abdillahi mbaba wa Ilyas wa Abdurrahman, wo ndo wakati uradomo naye djapvo pvo la aswiri rangalia. Le palashio lilo lidja lidéménagéwa, ridjihundru harumwa usiku wa tasi, ritrendeziwa rende harumwa le palashio lo Azhar Asharif, la mbaba yahangu Ahmad Mfwahaya, shifundi Sharafa. Ribaki hulo wakati ule makufundi na wahundra hula, fundi Ramadhan, fundi Isa Ubeidi, fundi Jahi, waki Mbude ya Dimani. Ndo Mwadju ya Mbude. Na mwananyasi tsu uparwa Yusufa Haya wa Shiuzi, wa ndo wandru wahundra yapvo wakati wu, na fundi Ahmad Swahibu. Basi, pvo wana kufundi, ikao ngamwesheleyo, ikao ndo waka urangalia, nde kina mhuu watru Muhammad Mihdari wa Hassan. Hata wo nde yanandisiza hunsomesha omwandzishi wa Kiarabu. Naam. Pvahe fundi Isa Ubeidi, uwo nde yarandisiza ho ndo hafadhwi ye Qur'an. Fundi Ramadhani, uwo ndo ko, uwo nde yaka urisomesa haswa eziyo za fiqhi. Wakati uwo. Yarudi yadja hata ibarnamaji yokaya, yaripange haina masihu, ridofanya, yaripange haina masihu yahe mfumbili, ushelwa he mfumdraru, neni masihu yahe yaho wa ushela idjumwa, ridofanya ze ndrongoo zahusu ze maulida zinu za organiser, e marengo yale namna ondro wakao ko marengo ni ho. Wakati wo ngapvo promotion ikao ngo wadjuo mka pvadzima ho shiona fundi Ramadhani? Wakati we promotion ya shele yaho yaka ho shiona fundi Ramadhani uwo, Mbaye Hamidu, fundi Ismaila Hamidu. Naam. Ne mwananyasi Al-Khidri Hamidu, Mwenyezi Mungu namrehemu, na Ali Jae Mumin, na Mze Mbaye wa, ondo wandru ni washele yaho haswa, ondo wandru ni washele yaho ndo, wakati uwo. Naam, narendelee. Baada yapvo? Baada yapvo, tsidja tsiroha hula, pvora pvona isana hondra maha 8, tsiroha pvala tsende, mdjomba hangu Haidar wa Muhammad Swalihi hala, o mabarani ho hadja hanitowa ukaya nge lazimu nrohe nende nasome shiarabu, hula mdjini Moroni, ha ukaya wakati uwo pvala wa marabu yala ze bara za Yemen, upara Sayyid Hadi Ahmad Al-Haddar. Hadja wakati uwo pvahe, hadja hanirenge enda hula Moroni. Tsende Moroni. Sha ho sa Moroni luka uhafidhu, ayi, usoma Qur'ani. Ola, sa Moroni luka tsisa tsisoma Qur'ani, na tsandisa hushankeza wanu Abdul Basit Abdul Samad, na wanu Mahmud Khalil Al-Huswari, waya kai bahati ini hundru yokaya, tsika karibu no msiri wa djumwa, apvo nge ze djumwa zontsi pia mi hwenda pvala tsido ishiliya ye Qur'ani wesomao. Nane asubuhi pvo yakaziwa, mi huishiliya. Mi huishiliya Mze Abdul Samad wadjao wakati uwo. Uwo mengoni mwa mafundi wangu Mze Abdul Samad wa ukaya, mwesheleya ukaya pvahe ya kaswida tse ila ndingo huiheza, ndingo huisoma. Eka ngarendura emndru yengo ya wadhani alfajir. Ye kaswida yo hamba أقم الصلاة لدلوك الشمس. Ile mndru namhundra niyo yeifanya Mze Abdul Samad. Abdul Samad, oui. Abdul Samad, ya. Naam. Mughni ya mfikiri ukaya rare djasuli ho Moroni, wakati mwindji siku ya djumwa, ze ntsapvo zaho zidoka barazani hula hanyu wesoma. E pvala uka ndo msomo unu uvumbuwao au pvala, zila ntsapvo howe mwinyi watsodjinika? Ndo msomo unu ni uvumbuwao ha ukaya, kabla nedjenda hula Moroni baada tsisa tsihundru ukaya, djumwa. Yo ulazimu pvakazwa Qur'ani hula msirini wa djumwa, ido djuzo wandru ukaya, ido paro wandru we walekeza, we wapanga wadjadjo djumwani na kabula. Halafu mi huishiliye namna Abdul Basit wasomao, mi huishiliye namna Mahmud Khalil Al-Huswari wasomao. Apvo nge pvangu ye djumwa, mi udjuha na tasi, raha ila yo msirini yedjandisa. Tsandisa pvala pvangu tsandisa usoma. Kabla yo kaya. Na tsifanya no, tsidjipangiya micro zahangu pvala. Ikao zo za magaranto, tsirenge haina mba indru naiparisa, holiho kapuka, holiho wana madebe, holiho hanyu huka hadjuwa, sontsi pia kahuishiya. Nde haliyo, halafu tsende tsizifanya micro pvala, tsamba tsishengeza ila micro yo msirini wa djumwa. Tsido irumia pvala. Haina ipvindi sha hadja, mi hundri hapvala ngamtsosoma, no adhana. Naam, naredjei hu Moroni. Basi, baada pvala sisi Moroni. Tsende nende nasome Kiarabu hila, tsende tsitrilwa hula shioni ha fundi Saidi Hadi kawi do parande Madrasatul Falah. Mi hwenda wakati hula, na wakati wasa mi hwenda oharimwa omsirini wa djumwa wa Moroni, iho wakati uwo, tsika usomesiwa ni fundi Saidi Abdallah, tsika usomesiwa wadjau na mze watru tu wasaya, sha ntsushinda na mweshilali dzina wado dje risomesa Shingereza na Shiswahili. Tsika usomesiwa wadjau, ze ndrongoo zahe maulidi wakati ula zendjeza ukaya ndo zidjuwa ndo. Uka wakati ula tsika usomesiwa ni Sheikh Muhammad Jelani, ye udja hule yahowa, hadja risomo ye maulida ya Simti Durar. Hata mpaka pvala rakudjandja likoli ya shizungu? Raho wakati ula rahandjadja likoli ya kizungu. Wakati hale pvala, kapvadjapvira mezi ya uwaza pvala. Kapvadjapvira mezi ya uwaza randzi na ndiswendo harimwa ze likoli za shiarabu. Wakati ula, tsirudi tsiroha pvala mze wahangu. Ula mdjomba hangu Haidar Mohamed Sali, hadja hanibalia, hende hantriya hula Mission Catholique. Ikao Mission Catholique hula, yaka hunshangiriya ndo ndunge ze misomo za kizungu. Wakati wo Ahmed Mohamed Sali hauka wo nde yaka iho, yaka yahuliya hula, yaka ulelesha Moroni, yaka udjuwa ze likolo mahala ziliyo. Apvange hende hantriya hula likoli hula yo Mission Catholique. Tsisomo hula CP1 na CP2. Baada yapvo ngwe tsika uroha. Sha le Fundi Mughni, holiho tsawo huzamba yapvo kaya huka harumwa ze ndrongoo za dini zinu. Leo hudja dupve ho Mission Catholique, kapvadjaka contradiction, ka hula Mission Catholique, kudja pveho application, kudja pveho kule sho pviwa Mission Catholique. Baba ne mana zinu zaka udja hindri? Mana zila zaka hudja ndo ukaya, pvala wandru kwadjaka ufanya shuwa makhsus. Wandru kwadjaka utsauwa mahala makhsus, sha pvala ndo ukaya, holiho wandru wandisa wandisa ze likoli. Ngasi pvo harimwa, ngasi, sa da pviri kiasi ya mwezi randza wandru wandisa hosoma likoli. Baada yapvo ze likoli zindrwadjina za public, kazidjakana place. Apvo nge kazidjakana nafasi ya mrenga pvahe holiho mdjomba hangu, Ahmed Mohamed Swali. Hula pvahe ho likoli hula ngena tarehe sa ngudjulihano hula. Hende hula, hende hawatsaha, wanirenge hula, pvao kazidjakana mba mushkili, hawesa hule wakati ula pvayo, ile ka likoli ya ulipvia. Naam. Ile ka ya ulipvia ile. Naam. Naam. Redunga yapvo rikandza riendelee tsena harumwa ye tarehi yahaho. Fundi Mohamed Mughni, ye harumwa yo titini uwo, ze ntsapvo ikao kodo zifanya hako hindri? Mtsuhandza nike hunu Moroni, hunu Moroni ze ntsapvo nakao zifanya iho, wakati uwo, tsika hwenda ne tsunga pvala Kalaweni. Na pvala isha kauni, haswa isha kauni tsengeleza pvo Kalaweni, ndo enda ne tsunga pvala. Ndo enda nenda renda reze helene, mdjivurizo ula, siwa harumwa ze lingili zila djivurizo barini ka, le fumbulisa lidjaya. Ile sha kauni vurenda pvala, tsi ndo ukana mna tsapvo. Pvala nda pvoko, e micro yo msiri na djuma tsena pvayo, pvala msiri na djuma kuo karibu pvala. Tsika handza ndo ishiliya ze adhana zilo msiri na djuma hula. Tsika handza tsena ndo ishiliya ye Kur'ani ikao nge soma pvala. Tsi bahi, apvo ndo pvanu pvakazi la madrasa ikao ndo nako somea tsena. Iyo nde ze ntsapvo wanado enda, apvo le pvandza le djindji tsika ulipvitsa apvo. Baada yapvo le pvandza la saya la ntsapvuho, za saya nako zifanya, tsende hunu, mdjomba hangu tsena hende hani Haidari hani pvesheya, fundi Sheikh Hamadi, hula Ribatwi. Wakati ula pvahe hula, nihwenda hula ze yahowa ne, tsende hula tsisomo shiarabu, sha tsi bahi tsi ndizo tsena, sha wakati ula tsena mi usoma ze ndrongoo zaheze maulidi zinu na urema matari yaheze kaswaidi yanu. Holiho, kabla radjandjiya harumwa le baki la pvili lahaho fundi Mohamed Mughni, holiho we mndru wa kara, ikao ze ndrongoo zinu zontsi pia, imana raka udja pvanu ridje wandru wadjuwe, wawone, Mughni mndru hindrini, rikandza ridjuwe, ika mahala mahususi, ika husoma Kur'ani tengweni, wandru pia ani wewe mwinyi huhisi uka pvanu lodo handani, wandru pia wanidjuwa lodo handani, ye Kur'ani yangu inu ilo na valeur. Au kana mami nga wakati wo. Wakati nadzuba harimwa tengwe la dini handani nasoma, ndo harimwa ye maulida ya building ya 1969. Yanu maulida ya mahumu, holiho ngaridjiwondo, harimwa mwezi wa maulida apvo, yanu maulida rakana yo, ye wakati uko na umri wa maha minga? Wakati wapvo holiho, apvo wakati wanga mi na maha mfukare. Wakati wo tsikana maha mfukare, ba hata tsiheziwa harimwa meza. Harimwa meza. Neze aya nazisoma handani ngamzeshelewa hama nda apvaha, قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. Mbapvi yapvo, ile watangazi djiwa elewe. Samahani, rarije harumwa pvandru hahe husome kiraa, apvaha izo suala shakwalu sawa apvaha. Rikandza hezo zamba na apvaha ukaya wewe, bese he hila hikima yahe Mwenyezi Mungu yaunika he kiraa, yaani, uka hudunga haku haushiya ye Kur'ani hakaza ze djumwa, ne wa subuhi, na harumwa ze misihiri wa Mbeni, ni wa Moroni. Donc, rikandza rudjuwe zontsi pia, c'est-à-dire, ewa apvaha ika hama mndru yaka usoma ne ndziya, ande ze micro. Sha kudjonda bahati harumwa hikima yo, harumwa utoto wa teme ha mfukare wakando asoma wa building. Kudja pasa mndru fundi. Wandza kiraa ndjema, ya huisha pvo isoma barazani iho, au Moroni, ya kontsi yo para, ya donesa mbapvi mfano de tajwidi, au yo orienté mbapvi uka pvanu ya Abdul Basit ya havuruja wasidja, tsidja mfano katwaka Mbeni, mdru makati yakana kiraa ndjema, na swauti ndjema, mdja fundi maarufu, mdru amandru kadja paro hishi, au dja mandru, ya ukantsi yo panga, ya honesa, au tso djudungi ya wawe, hoshila ze mikiro, ne ze kaswida, ne ze kaseti, wo djorante wo mwinyi wawo. Voilà. Le suala, hama nde namna waliuzisa, mi ngamono kaya tsipangiwa ne ndzia, au tsipangiwa ne ze mikro. Au ka tsika wadunga haku, tsika wa, utsahani ono pvanu waheza ne heza, pvanu na sisa ne sisa. Ho dje nirengeleyo harumwa ze kiraa, harumwa ndo djuwa ukaya inu idhhar, inu iqlabu, nidjuwe ze fani za tajwidi. Izo nisomao, izo nifanyao, ka pvale sana wangaza, pvala tsifanya idhhar, pvala tsifanya maddu, pvala tsi, basi, izo tsika udja nizidjuwe pvo ne sana rende ha mdru mdru hazi mbapvi. Sha wakati wa fundi wahangu nandisa usoma fundi maarufu kindja muona, kadja kaya, wala kapvadja ka mdru yakana djidjema, hama ya dunge fani yo wakati wo, hula Mbeni yakaya haka unipanga. Sha ritsoka tsika henda re ngazizwa ze harufu hula ni fundi Isa na fundi Ramadhan, na fundi Ahmada Swahibu, sha iza haka unipanga haku, harimwa usoma utengweni, ndeze mikro. Nda ila sautu ya Abdul Basit, na ya Mahmoud Khalil Al-Usari, ila namna naka hidunga ni, nendelee. Naam, awo fundi Mughni, kabla redja ndja harumwa le bakia la pvili, nikandza urisome mbapvi aya za Qur'an, ili wandru wadjuwe ka harumwa ye radio hatru yeni, mndru londa inaye pvanu, wa mndru fulani, na inde hazi kawe hani. Inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Wakati unu holiho rishiliya ila mada ya handani ya fundi Mohamed Mughni, ngaridjo ndjia harumwa mada ya pvili tsena, harumwa uhayati wa fundi Mohamed Mughni. Fundi Mohamed Mughni, ngaridjo ka we mndru wa technique. Yaani we mndru ikao ufanya hazi za mihono, za mashine zontsi pia. Ye hazi inu hudjisomo, au hulikoli, au huorientewa, ye hazi inu ika udjadja tawasuli, udjiundre harumwa ezi hazi zaho zinu. Linu, ngamfikiri ukaya, inu taufiki ya Mnyezi Mungu yaifanya. Apvo yakaya ndaizo wakati wo nakahandisa ze ntsabuho za usoma zinu. Maana zinu zandisa ntsabuho. Ye kiraa ya usoma inu baada naroha Moroni pvala, napangiwa oharumwa ze kaswida, napangiwa oharumwa ye kiraa ya usoma ye Qur'an, napangiwa oharumwa no wandru wakosoma ze, wakafanya ze adhana. Hula msiri na djumwa, tsirudi tsiono ne zila namna ezindru zikao usoma zile namna zikao kaya. Onge tsizibalia, baada pvapviri maha mili, tsiredjei Mbeni. Tsidja tsibaki Mbeni hula, o wakati ula, tsandisa utsotsa ze ndrongoo za husu ze radio zinu. Eni pvanu, pvalo radio pvahanu, haukaya wakati ula baada hula Moroni tsena, pvaka bahati tsena ya saya uka mdjomba hangu wakana électrophone, zila zadwambwa tourne-disque, wakana magnétophone. Apvo nge nisa za hondra namna mi nde nado zinu miana hadi bado ka mi nde uko pvala, ungwendo hazini. Apvo nge nisa za hondra namna hitilafu, ona zinu miata za hondra namna hitilafu, pvatsina upvendza. Ngambe zona ndze nimrengezera ola wedjadja. Naam. Wadjodja wano, wanrama hiyo au wantubisa. Apvo nge pvangu mi tsidjundru ukaya tsandiso djwa imba pvila. Pvahipvo nadja hula tsifanya utale uka pvandza ndrongoo zinu mzidjuwa. Wakati ula tsidja tsibaki hula, nahandiso woshea ze radio zaho wandru, ne mafuba, ne nimbe indru ya husu électronique. Machine, yeah. Na tsibahi ngapvo no ukaya, wakati ula pvo nandiso ndo zifanya zila ngapvo eni pvanu pvalo fili, pvahanu ngamtso yundjilia. Tsidja, kadjumo tsuifanya hazi. Na ufanya na installation wa mwenje wo ndziani djau, wa ufanya ampoule na ampoule, ampoule na ampoule na pili. Iyo nde namna ze ndrongoo izo zakahandisa. Hata nadjo koro hapvo tsena, nende, baada pvo naro hapvo tsende Fumbuni. Fumbuni mdjini, ho wakati ula tsika udunga mdjomba hangu Ahmad Mohamed Saleh. Klasi ndi? Wakati wapvo tsiro henda iho ikaya C1. Wakati wo C1. Ila 1972. Naam. Basi, tsende iho tsibaki iho mwaha wadjau wa msomo, tsihundru kina mze watru, mze Mohamed Zeino, wakati wo aka iho, aka ene mdru mshahe, aka mdru mshahe aka affectwa iho, aka sage-femme harumwa ze lapitali za Fumbuni. Wala pvo tsende hula tsena, tsende tsendjeza mbapvi za maarifa za ujuzi tale za husu ze technique zinu. Tsidjusiza yapvo, tsiredje, tsidjusiza yapvo henda Mtsangadju ya Dimani. Mtsangadju ya Dimani tsena hula, tsende haudunga we Docteur Ahmed Mohamed Swalih, tsende hula, tsila haina pvahanu hula ngamtsoro litsendjeza mba ujuzi mbapvi ya husu ze ndrongoo za technique zinu uka, ngamtsonde zombo zila no wandru wala pva wakati ula mdjomba hangu Ahmed. Hantsu kawe fundi. Handiso nifanye la publicité, eni mndru lo namba ndo namna ila ngubalo hadja. Sha ye tabu ya kando kwa wakati uka pvatsi mndru yakolipva mba hindru. Naam. Ewa. Naam. Halafu hendelea hata uzisomo, una diplôme ya hazo, au? Halafu tsendelea hata wakati kao ndo nahondra troisième, pvadja ukaya nge lazimu wandru wafanye zinu zambwao, pvadja ze filière. Naam. Na wo waka utsauwa, hena mndru ikao ye ngwandzo ze ndrongoo zinu. Apvo nge mimi za kweli ndjaka handza nifanye ze ndrongoo za technique wakati wu. Mi izo natsauwe filière, holiho nde ze filière hauka, wo wakana mtsauwo wahao, wo ukaya, we ngudjo fanyiswa mitihani na ndini, we ngudjo fa ihu, ngudjo fa inu. Sha mi iyo nakana na djamhudari wahayo naonda ukaya idjo nifai, nde inu ya tsilawane nde nake infirmier. Yo wakati yo ngasi mwaha hindri? Wakati yo waka dunge filière iyo. Wakati wo apvo rika 1980. Wakati wo rika 1980. Halafu mkaisoma Moroni? Non, non, non. Wakati wo rika ripvehwa, ridjusitswa yapvo riroha, mi, holiho yakani nikuwa hula harumwa ila, ripvehwa harumwa ila santé. Ndjapvehwa iho. Sha tsipvehwa Ndzuwani. Watsoho affecté dja wa Gozi Shamvu. Wanipveha hula Ndzuwani, nende rika ufanya école technique. École technique hula rifanya maha miraru, ikao horoha hula tsika na daraja ya ya hindru shiparwao BP, ani BP, brevet technique. Apvo baanda ya, yo kabla ya CAP. Naam. Technique, kabla ya CAP na BEP, brevet, yo nde, yo kaiba ina bac na, baada yo mndru ufanya bac, mndru utsofanya mwaha mdzima afanya bac, bac technique. Wakati wo tsifanya bac technique, kwa e bahati yaka hula ndo uka, wandru ufanya omwaha wa handani, wandru utsofanya ze métiers pia za technique. Wandru rika ufanya mécanique, rika ufanya électronique, rika ufanya électricité. Donc, apvo nge tsi zifanya pia ngwe mndru adjo dji orienter halafu. Mimi yo natsaua, tsifanya izo pia sha, yo natsaua haswa, na spécialisé, tsika spécialisé harumwa BEP, ani harumwa mécanique. Halafu ze filières izo ntsi pia zitsoka Ndzuani bahi au? Ah, zitsoka Ndzuani bahi. Ani wala wakandza wasome pêche, ni wakandza wasome, wakandza pia wasome watsoka pêche. Ndzuani. Ngapvo waka hunu Mwali, wao wakandza wafanya agriculture, hama nde mwananyasi, Tadji wa Abdul Baki, wao wende wapve wa hunu Mwali. Ah, sha ntsudjua ngwe ze Halafu hunu iho tsena huka na filière yahusu omsomeso owana. Ani, no, apvo djo shinda, enseignement. Weshele wandru promotion mwafanya pvadzima wakati uwo. Ah, mashelo. Rikado msomeso, rikade technique. Ahidjo fundi watru, Fundi Halim. Abdul Halim wa Sharif wa Mwinyi, amweshelo Yusuf Hassan Fragile. Naam. Aka wakati uwo iho, amweshelo Muhammad Abudu Makadir. Aka wakati uwo aka iho ba. Wandru niweshele yao. Ngweno wananyasi wa Ngazidjani. Baada apvo fanya hazi mbapvi Ngazidja nge kudja hunu au utsola apvo pviri udja ula? Ora roha yapvo, rahundrana ze diplôme izo, tsidja Grande Comore, tsidja Ngazidja, tsibaki pvala, tsifanya ukaya ngamwendo na continuer nifanye école générale, yaani nifanye bac. Étude générale. Basi, baada yapvo tsende tsandisa ufanya, tsidja première C, tsandisa première C, pvala ngamfanyo, Abdillahi Mbaye, yaka wakati waka ministre wahe poste ne mawasiliano. Haono mbaba hangu hamwambia, mbaba hangu nde nda mtsaho katsi djwandze mwana ola yarentse misomo ila dingo hiba, mi amwandzo afanye mba hazi ridonda mba maana. Basi, kawo wagono uka maana nde kamdru afanya hazi ya rebalari ya la jauda wani shatsi nde kamdru ende laule. Wenge bahe hana baka, bahe yola Abdillahi Mbaye hende hatafiti, harudi haredjei, hadja hamwambia uka mimi, tsibuwa likoli, ambuo likoli, hula poste. Ya usomesa wandru wa ufanya ze hazi za poste zinu, zinu timbre, za dungapvo. Ngwene technologie yahe télécommunication. Apvo nge yapvo, iyo nde promotion ya handani djo ka harumwa ze ndrongoo izo. Na iyo ndrongoo ikao sirikali wesa wekubali ngwadjo hitola diplôme zidjo ka officiel. Apvo nge wakati uwo eka enu udjo dja premier, yo harumwa mwaha uwo kamili eka rifanya, mndru udjo, rikadjo fanyisa examen, diplôme ya handani idjo ukane daraja ya juu. Apvo wakati uwo ngaridjo humbe hapvo ndze nde ya dungiye misomo ya juu yahusu ze ndrongoo za télécom. Apvo nge mi ndo mbaba hangu hadja hanambia, handani tsu nde tsi zihara kabisa. Tsamba uka mi pvanu pvatsi sa tsandisa ngamsomo hunu lycée, apvo, Said Mohamed Cheikh, apvo nge tsu dja uharumwa Batani. Basi, Batani. Nde hali yo ntsu ya ntsu kayo Batani. Basi, wana, aje, wahiri ndo shindana, hata hendo andza yambe hari hanilapva. Basi, pvangu tsamba, apvo nge yapvo kande hali yo tsi nilapve ba ngamdjo. Naam. Basi, djuwa tsi ndo harumwa ila likoli ya télécommunication. Naam. Nde rifanya mwaha ula, baada pvo, mwaha ula pvo ra, mi nde nadja na, wahandani harumwa diplôme, sirikali wadja waranika ze diplôme, uratimizi, yo hambwa brevet technique de télécommunication, de PTT. Halafu tsi kana moyenne wa 15 wakati uwo. Na pvo wapvila kaone kwa akaunda wa wito moyenne, na Mashallah. Fasiri yo kawo tsika hadju, uko zila ndrongoo na tsika uzidjuwa mbapvi. Naam. Apvo tsika nyangu wa midju hozi, hozendelea. Baada pvo, iyo nde. Sha unikwa ila bourse au? Asha. Ewa. E bourse ndo ko. Watso hantsi mba hazini. Watso ntsorengo hazini pvala, tsibaki oharumwa e hazi ila, no mshahara natso andisiziwa harumwa e saraka ulikoli, kodja he ya kodja pvunguza. Naam. Utsoka nde, ziwizira ndaru. Hata ndje ndrohe yapvo. Ndje ndrohe Komori. Ndje ndrohe Komori, naroha Komori yo 1992, ndo naroha Komori. Naam, ngaridjo dja yapvo. Fundi Mughni, holiho hisa uronesa tartibu ya wenshi. Hama ngapvo kausome taratibu wenshi, ngadjo diredjeyi harumwa ilmu, rikandza ridjuwe, eshi ndrongoo hindri ndje shaka hutiya harumwa ze kaswida. Mana we uka harumwa kara, uka usoma Qur'an, enu ngwe ndini zaka udja uka ndrongoo udjuwao ha kaswida. Ngene za sari djo ka udjari zambe pvanu. Enu ngwe ndini zaka utsongeza undji harumwa ze kaswida zinu. Baada apvo ngamtsuka uredjeyi mbapvi dingoni ukaya, naam, o baada naka hula Moroni. Naam. Tsido enda mbapvi, tsi mbapvi. Tsido enda tsena wadjau, wala tsimvumbulia ni mafundi mararu waka ma principal. Ikao ngapvo Said Hadi. Ngapvo hata wo wane. Ngapvo Said Hadi, ngapvo fundi Said Abdallah, ngapvo fundi Muhammad Jelani, ngapvo fundi Sheikh Hamad. Ikao ilo nde likoli ya, ilo nde le palashio la Mwinyi Baraka. Mngu na warehemu wontsi pia. Basi wandru wao, o mapalashio yo mane, utsoka ze kaswida. Wandru wao, ze ndrongoo izo zontsi pia zitsoka ze kaswida izo. Apvo nge pvangu, yo nde namna nakopange oharumwa ze kaswida. Sha hodja ndjendje ndjulihano hakuu oharumwa ze ndrongoo zahe ze kaswida, ngapvo siku tsidja, tsilawa Moroni, tsidja Mbeni, rika ulahiki prezida uparwa Mohamed Djanfar wakati wo, nde heli ni mwesheleao, wadjwamba Mohamed Djanfar. Tsudjwe ka harumwa wakati mwidja umshashi sha mwesheleao. Wandru waka hum, baina ya Ali Swalihi, baina ya Ahmad Abdallah Handani, udja Ali Swalihi. Au djambe sena, au Said Ibrahim, na Buhari ya Said Ibrahim na amfikiri ndrongoo ze namna yo. Baada yapvo, rika humlahiki Mbeni, haka mlahiki wa Mbeni. Wandru waheze kaswida wontsi pia, wasiswa ho. Ena wandru watsosiswa he, hizo wakao zidjuwa za utamaduni. Apvo wasiswa he le bora, apvo wasiswa he zishigoma, apvo wasiswa he sambe, apvo sisi ra, apvo wandru wasiswa he ze kaswida. Apvo nge sisi risiswa, wandru wasiswa watoto waheze, wa dini wontsi pia wasiswa hula heze kaswida. Basi wakati ula mi pvangu pvo nenda hula, mi ntsi harimwa kungumanyo ngadzima, uka wakati ula wo wandiwaza hula Mbeni, wontso hula. Apvo nge ntsoenda tsono pvala pvo waremwa ze kaswida tsende tsimi pvala, mdo wangalia. Sha pvo ni mapvala niwangalia wo, emhu wangu Said Johar wa Sharifu, wakati wo nde yakao harimwa, hakaye no wandru wala pvalo wakati ula, hakao wafanya hazi. Hadja pvala hanrenga hamba, ndjia, harimwe, akwa kwatsudjo kazila ndrongoo nzidjuwao. Tjo wendo pvi. Aha, basi, pvangu tsindjia pvala. Ilo ndo usiku wa handani nadiso, ndjao harimwa ze kaswida hula, harimwa makungumanyo yakao tsanganya wandru wendji na mela. Sha hula Moroni, tsoka harimwa ze madrasa. Wakati mwindji hula Moroni kauona ndawe na fundi Gaba. Ye pvala mkao harumwa shama dzima, au pvala edi yakahusomesa, au edi yakahu initier ne zinu kozi? Ewa, fundi Gaba, baada resa naredjei Mbeni, radja rabaki na roha Moroni. Nadja nabaki Mbeni yo ha rilo harumwa ze ndrongoo zaheze, makungumanyo yaheze kaswida. Basi, tsika urudi neredjei Moroni, wakati ula yende akahusoma ze ndrongoo zahusu ye, worema ye firimbi inu. Naam. Yende yanisoma ho vuza itiyo. Ye ngodjo shindo rireme mbapvi, ye heli wakado irema hale, ne heli wirema wapva. Naam, uronese shele wandru pia welewe ukaya inu nde shumbo washifundisha handani. Apvaha inu ngamdjo shinda nizifanye sha, tsuhanda na ajali ya, ngedi ngo fose mbapvi ye. Kawatsi tabu. Wandru watsodjuwa ka inde hazi wesoma handani. Naam, fundi Mohamed Moghni, harumwa interview ikao almarhumu Mohamed Bakari Shamasi hayonesa ukaya haka pvadzima nde nawe, oharumwa zama za firimbi zinu. Haonesa ukaya hadja hotsaha, ze kaswida zinu mdo zifanya kingazidja. Ile message mwandzo mnyoneso wandru waelewe. Rentsi shiarabu shinu. Pvo hamba kamna udjuwa, haukaya nge lazimu ndo zifanya kiarabu. Yo ndo mana ikao pvaya kahungwa, eshama ya kandeni, ende yado fanya zikaswida za shingazidja, rangu yapvo hata yadje yalawe duniani, zikaswida za itsoka za shingazidja, ili yado véhiculer message, hauka pvanu kaswida, ila ndrongo nge lazimu mndru yafanye communication, yaelezo wandru izo, no wakomoro wendji kwatsudjuwa shiarabu, halafu Mwadi Bakari hawambia mdje mfanye zinu ngo zinu, uhara za barindi. Ewa, izo sabu zi Muhammad Bakari, Abubakar Shamasi wo mengoni mwa wanazidjana wanashe watru ikao ndo raka wapanga oharumwa ze ndrongoo zahusu e marengo ya dini yanu, ulawa Qur'ani, hudja ze kasaid. Baada yapvo rika, wakati wo rika harumwa jamaiya, ani kungumanyo sha usho, tsi wamba shama, ikingazidja shama shiparwao Auladi Shababil Ilm. Ikawe Auladi Shababil Ilm ile baada namwambia nuka yadja uhari han, antiao harumwa wandru wako, urema ze kaswida zilo wakati ula, wala wakati ula waka wandru wamparwao Jamaiyati Tullabi. Ikawa wakati wo wandru waka huishangiria, makufundi waka apvo, fundi Abdul Ghani, na mze watru Said Muhammad Sharif, na ana mze watru Bakri Sharif, na ana Said Jawhar Sharif, na Muhammad Mutwimu Mkubwa, na Ilyas Abdurrahman, wao ndo wandru ikao wakati wo wakane e Jamaiyati Tullabi. Ikawa apvo e Jamaiyati Tullabi iyo, apvo ikana mba wa yasaya yaka bavuni, Abdu Parwa, nde Auladil Huda yakana mze wahatru Bwana Hali, Bwana Hali, na Muhammad Miftahu, Miftahu, na wa Muhammad Dhakir. Iyo, ilo, ya mabaki ya maili ya wanyisiha, sha yakaula wana harumwa shama idzima, sha do, shama ziparwao, shaho wahu watru wa baba hatru, kina Muhammad Dhakir na Abdul Qadir Haji na fundi Muhammad Tawilu na Said Ahmed Al-Badawi bin Sheikh, na wandru wao wontsi pia. Yadwambwa nde Shubani Lwatwani ne Futuhul Watwani. Yao, mashama yao ya pango, wakati yao yakaudja yanyisihe, ha shama la undri halaka dzima, lapangwa, haulawana ne ze taratibu zahe Sadat Ali Baalawi, ikawa ibaliwa la muhudja iho, ni mze wahatru Said Ahmad Al-Badawi bin Sheikh, ikao ndo nalole mwana hahe Safia tu Said Ahmad Al-Badawi bin Sheikh. Halafu hadja hawapanga, hafanya shama, baada yapvo, heze ikhtilafu za fikira, ena ndru walo hawende wafanya shahao. Basi, Muhammad Abubakar Shamas, hadja wakati ula, hadja ngwandzo rifanye, ridofanya kingazidja. Wangu tsi mabauka, karina udjuwa. Hauka inu taratibu rairithi na wandru. Hau nge kairi raibakiniyo e originalité yahayo. Hauka wakati ikao sisi karitsudjuwa izo rambao, wala nge lazimu rido rike na taratibu ndjema ya ukaya. Eka mndru ngwandzo yambe ndrongo, yo lazimu ike mndru haivu, haivia akili, ngudjuwa izo ambao, yatsidjo dja habweza, hamba ngwambo ndjema, umwiso hamba namna za ukazi taabisho wandru waishiyao, awike pvala E baina ya hanyu, holiho nyinga mhezo kiarabu, na Abubakar Shamasi akaweza shingazidja, ye heli wonao e public, ye hishilwani wandru wendji, au nde mwishilwani wandru wendji? Ye hishilwani wandru wendji, pvo ya, Hauka wandru ngwelewao, wandru ngwelewao, wandru ngwelewao, motsi, ya, nani, ngawone sauti ndjema yahe, masha Allah, sauti ya kiarabu ya kweli, izo nde za pvili. Na ukaya, ila message ya yambao, ani ila zila yambao, ndrongo ikao ngazidunga nao no wakati, wandru ngwazienshiyo. Sha eke tutsongezeke pvayo inu holiho nde taratibu ya kihatru. Na ina mna ye imani yahatru ya hwandza dini hula Komori, ya ukaya haina ndrongo zahezi wa, zambwa kiarabu, zotsoka zo dini. Basi ke tutsongezeke pvahe wanu lino, uno upande wahatru siri hezo kiarabu, kazitswandziwa haku. Ndo ukaya ngazandziwa uhaku, sha, hauka wo ngwapvamao upande, ngwapvamao uka inu dini, no, no, no. Apvo nge yo, hulo ka kwatsudjuwa izo rambao, sha wo irengo dini, wo ngwayandzao hau hafadhi dini. Naam, haendelea tsena fundi watru Mohamed Moughni, ndo mdjo Farantsa, hauka wakati wa kudja Farantsa, wandru wendji wataabiha, omasiwani, rikandza ridjuwe, hauka wakati wo hukaza gau muhimu, na ndo wahe Wasilati Shafi, sha ngaridjo udja, rikandza ridjuwe eho dja Farantsa hunu, pvanu kaudja harumwa traitement, au kaudja kifamiyi, au kaudja usome, hata wandru wasikiti hapvo wadja wabaki. Nisome. Wala ndjadja ni, sha hodja, wala ndjadja harumwa udja ndje nifanye malala. Sha hodja Farantsa hunu baada nahundrana neze diplôme zahangu za lazimu nifanye hazi, sa ndisofanya hazi Moroni, tsidjusiza yapvo, tsidja Mbeni, tsidja tsibaki harumwa e poste ya Mbeni. Mimi naka chef de centre, chef technique de centre, ou chef de centre technique, naka yapvo, narudi natsodo fanya wami, apvo kapvadjaka mndru wa pvili. Apvo nge mimi naka ufanya ze ndrongoo zahusu ze telefoni hula pia ina mndru yaka utina telefoni le pandza ilo, apvo mimi naka uzifanya. Tsibaki pvala ye maesha ngendeleyao, ika ulazimu ike tsilola mndrumshe wakati ula, uko wakati ula tsandiso ndjia. Rengwa ne ndjia harumwa ye marengo ya kidini, nesoma ze maulida, nesoma ye Kur'ani, tsibahi, ngami mndru muhimu harumwa o msiri na djumwa, waka wakati uwo, wo pvangu tsidja tsita barnamaji wa msiri na djumwa, ya udo somesa, ya udo wadhini, na uswaliza, na usomesa, na halafu. Wala hinga zengi lazima ndo pvanu botawaziza. Apvo nge pvayo zika muhimu ka ye kidini, ntsike mndru mtsumba namna ila, naam, itsidjo taye ze ndrongoo zila pengwe. Apvo nge ika ulazimu pvanu botawaziza. Ehe, apvo nge ina mndru yakamba hapvahanu wakati uwo, akautsaha yani, akaudja yani honda ni, yetsaha ndola. Wandru wendji wadja wantsaha ndola wakati ula. Sha, ya honda ne Taufiki, yoka ya ikubali, ne kabuli, yoka ikubali shihani, ne Taufiki. Mze wangu Said Badawi, sa bado uka wondu wo, naka ukami na daima pvo msiri dju. Naam. Wa djumwa. Apvo nge wonde ya honda ne Taufiki, waka hashindi hankulia, ani hankulia haraka. Hende yaona na mbaba hangu wakubaliana ndola, ifungwa, oyafungwa pvala nambiziwa, ika ulazimu ningare mndrumshe sa aka hunu. Naam. Mndrumshe hangu aka hunu wakati uwo, akaulelwa ni mdjomba hahe, Muhammad Tamim, ikawa yo para tsizamba pvanu ka yo para Safiya wa Said Ahmed al-Badawi bin Sheikh. Naam. Eka mwaha ndinu mwaha wadja hunu Farantsa? Eka ya le 12 décembre, tsena eka yaho hama leo, eka le 12 décembre 1991. Naam, Mohamed Moughni, Mohamed Dhakir, wakati hudja Farantsa, iyo nde yakauhonesa haku haku, ipvenuhe haku haku, wandru wadjuwa Mohamed Moughni, hakaya hufanya CD, wo Wasilati Shafi ukaya pvo, halafu rikandza ridjuwe, eo, efikira yaho yofanye CD zila, wasomene Kur'ani, Wasilati Shafi, hukaudhani ukaya ngodjo henda mwendo urenge ampleur ya dju hata mpaka leo ritsambo pvanu, uke wo ndo nde ubawa wo ye radio ya taifa, ukane fikira, yani ukaufikiri uka ze ndrongoo zila ngazidjo henda dju hata ziwaswili yapvo. Hakika, ngamfikiri uka Mngu hazinika taufiki hapvo yakaya, ye niya ya handani yahe ze ndrongoo. Hama nde namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yazamba, amba ka innamal a'malu binniya. Ye ndrongoo zontsi pia zo uhondrana na taufiki, reka ndo utranga ya hazo, reka ndo ulipvwa hazo, zo uhondrana na taufiki he niya watia. Apvo nge mimi hakika ndjaka ufikiri uka pvadjoko udja, pvadjoko udja hata idje namna ila. Zono komo. Hotsuenda ukaye, hata idje kengu radio apvaha, ila mi tsi nde naipveha. Hotsuenda hata udjo kengu harimwa ze malahoni pia. Malahoni pia ne ze réseaux, mi tsi nde nazipveha. Apvaha ngo zondo harimwa YouTube, Facebook, ndini, na ila mi tsi nde, apvaha hata ifanyilwa application tsiono. No, ngiyo harimwa ze téléphone, no mi tsi nde nazipveha. Sha ye aghlabu, eza kweli, ndo ukaya harimwa ye mazoea razoea Komori. Ridoka na namna za womba dua zidoka ya ha namna. Eka hama wandru ngwaona dua mwe, wandru ngwaona taabu, hama nde sa ye mvua itsukosao. Wandru walemewa hata kapvatsi pvanu pvalomba madji, mvua iho muhudja. Basi ridodja rezoeziwa uka wandru dosoma Wasilatu Shafi. Amzechelo hama ndapvaha, wandru kantsoma magadju hula pvala msiri dju wa bangweni mgamidjo katula, wadoka nyi hurata zila, ndo kantsi pvala, wasoma Wasilatu Shafi pvo djioni pvala nswiri. Izo nde heli neze shela lulo be shela langu, la handani laho Wasilatu Shafi. Halafu, eka itsoka yanga pvo mwana, mndru yazaya, au, ndo wakati wandru usoma maulida. Wandru usoma maulida. Halafu mi tsika utsawa ukaya, ze, ani, ngapvo haja zindji pvoko, zo ulazimu wandru wa, mndru kanizo, Apvo nge lazimu wandru wadorumia ye wasilatu shafi, ba izo ndizo, eka pvadja ndrongoo za muhimu, izo ndizo wandru uruma wo wasilatu shafi. Apvo nge tsikandza wandru waudjuwe bado ka, kodjaka wakana wandru, wandru wendji kwadjaka udjuwa wo muhimu wahayo. Apvo nge wende mana pvangu na kusudia ukaya, ngamufanyiwe namna ila, ili wandru wadjuwe ho usoma, e namna hawo, utsido somwa nayi. Naam, e CDNU roha mfikiri kamba seli ka 1992 au 93. 80, 94, 95. Naam, ndo wakati CDNU yaroha, sha mpaka ndapvo Mohamed Moughni, harumwa ze œuvre zawo, zinu ngozifanya zontsi pia. Kapvadjaroha ya pvili, kapvadjaroha ya raru. E mana zinu ndi. Au ye fikira ndini yaka udja towe towe e CD ila. Na yo yundri succès, zo zontsi pia kudjadungia. Ha, ndjadungia isa, ho mndru udungia nge lazimu ze mali ziparihane. Naam. Aka, mfikiri ukaya wakati nakahifanya handani, tsirumia kiasi ya 10 000 francs, za ki. Naam. Naam, naam. Za ki. Tsirumia kiasi ya 10 000 francs za kifarantsa. Naam. Na yao mapesa nakana ya zima pvahanu. Apvo nge yala mapesa pvo nadja nahuza zila CD, kwa wandru wendji kwadjaka washinda wazilipva. Apvo nge randzi kwazidjalipva, pvayo kedja tsongeza nahundra rubihi, orudi nishinde ni ila mbapvi nahundra tsilipvi ze CD, ani tsilipvi yala mapesa napara. Ndjahundra rubihi ya hadjutsa ila yoshinda mrudi ndungiye nifanye za saya. Ye fikira ndini yaka udja ufanye CD ile? E fikira yaka untsongeza nifanye CD nda iyo ndo uka tsikahandzo wasila ula udjulwa. Naam. Tsikahandzo wasila ula udjulwa, urudi, iyo nde mana pvo kwapvo ene mndru yatsulipva. Mi uzamba nadi uka, e mndru yatsulipva, eka hende nguyundro faida, yesomea, somesa wana, apvo kapvatsi mba mushkili. Iza we ka harenge bahi kadjalipva, tsenda ye hantsi tadjera dju. Afasise nyumba. Iyo ndo ku, apvo ye ngena dhulma, apvo nge ngudjo kavilipva pvo. Naam, fundi Mohamed Moughni, we mndru wa mashairi, tsena. Haukaya, we udjilana haku, harumwa ze ndrongoo za mashairi zinu. Ye zinu tsena, ndrongoo ndini zaka upvwata, ulawe, ani ulawa harumwa kaswida, udja harumwa wasila, apvaha tsena udjo pvula harumwa mashairi. Ye ndrongoo ndini zaka uta harumwa mashairi yanu. Ndrongoo zaka unta harumwa mashairi hama nda ila, ndizo razamba zila za ndisa fundi Mohamed Abubakar Shamasi. Ndo ukaya, o wakati ula ye Mohamed Abubakar Shamasi yandiso ze kaswida yahe yaiheza handani ka oyi imtsongeza ha pvenu ha ndrondrondro. Nda inu kaswida yamba wanaswifiwa e Nabiya, mwana wa Kihashimiya, hidaya rakusudiwa, mwangaza urienea. Basi kaswida ila nde kaswida yaiheza handani, ya, haheza zindji handani, sha iyo nde yapvenuha yatsongeza wandru wa udja ukawa ye mndru ulo na talent ya ufanya mashairi, ya ufanya kaswida za kikomori. Basi iyo, rika haka itunga, ha mnasaba wa ho mzalihano wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam, yala maulidi ridingo ya organiser kao ya Mbeni, hama nde namna yafanyiwa wo Mngazidja no wakati unu, ya Mbeni ngayo djumwa idjao inu, insha Allahu Taala. Basi, he maulidi yao, mi mengoni mwa wandru, tsi mengoni, mi tsika mani nguzo muhimu ya upanga ya maulidi yao. Apvo nge holiho tsika nguzo ya muhimu ya upanga ya maulidi, o siku la ribeli ya ikaswida ila djaramba uka, badala yoka yariheze ze kaswida zila Said Ahmed al-Badawi yarerea. Za hamdan liman na aya, awwal ar-rusuli, na riheze mbapvi ya kingazidja inu, batsi panga. Wahe, tsima boka, mi tsina usubuti nizitende, na ripare fundi watru Muhammad Maarufu rangu, yadje ya ishiliye, ya ikorije, wakati ule kamba ndizo, apvo nge ngaridjo hui iti. Wahe ndizo rimpara fundi Muhammad Maarufu hadja haishiliya, hamba na mwitendzi yani, wakati ula tsirenge hausomesa wala wanashe watru, hata waidjuwa ndrondrondro, rika henda rendera iheze. Baada pvala hadjo mwaha wa pvili karidja mwona, kadja kapvala. Nonge lazimu, wakati ule rende hado ka rifanyo ka bwenge ya baba henu ka bali djodo rumia ko ba ha kaswida mbili. Djodo rumia kaswida ya Kiarabu na kaswida ya Kikomori. Basi, omwaha ula kadja shinda yadja na nyindrwadji, pvangu wakati ula tsende tsipanga nyindrwadjina, wakati ula. Ikao itsirenge mahazi yahe tabdu tabashiru ya kiarabu sha tsirenge furaha zenea ye mabavu yontsi. Basi, mwangaza ura. Holiho djasiri wasili yapvo. Kaudjo shindo reheze shairi dzima, harumwa ze mashairi ikao we uyandza, harumwa mna dakika mtiti. Ewa. Mina shairi tsa linu ikao, mashairi nayafanya ngapvo mendji halisi. Sha dzima, sha, basi, ngamdjo renga dzima. Ikao, mi wamono ka lona maana yo ndji haku. Naam. Halafu, niliheze mbapvi. Naam. Nanda linu lambwao ihsani. Naam. Ani mrendo zema. Uka, ngamina mashairi mararu pvanu pvoko yo muhimu. Handani lika udungia ze nguzo za Usilamu. Naam. Nande le shahada. Le shahada kali, nalirepvese baya, ora litamka. Ela pvili, ndalinu laka honesa ze nguzo zahe imani. Imani zitrendwa na muwaswafiha. Haya. Ela raru, auka izo nzo nguzo, iyo nde, ngapvo hadithi ya Mtrume swallallahu. Katika gari somo lilahi shahada. Ewa. Bismillah. Lolo muhimu haku haku. Naam. Le shahada nalirepvese baya pvo ralitamka. Le shahada nalirepvese baya pvo ralitamka. Sirashuhudia uka Mngu mwala ye kana shirika. Muhammadi ndrume ndjema yahe nyoro yaheleya Maka. O mwangaza ndo Usilamu yaridundza wema wa twarika. Le shahada nalirepvese baya pvo ralitamka. Wanyangwi naritwe indo Rabbana Malikul Muluka. Bora ndasi humamini hasabu ziri lawe na shaka. Ritekeleze ye ahadi yatru naye na ne mithaka. Riwandaliye ye ntsi hurihisabilwao ntsu ya mashitaka. Le shahada nalirepvese baya pvo ralitamka. Pvanu Mngu wahatru yarandzao hakaza mipaka. Haamrisha swala ntsanu ridje nizo zike za hakika. Ziriharaze na twabiya mbi za shonga rindjiye baraka. Ziritwahirishe na maaswi ye miondo dja msabirika. Le shahada nalirepvese baya pvo ralitamka. Naam. Naam, Ustadh, ngamfikiri ukaya ngariono kurubia mwiso wahe ye mpango hatru unu. Ha suala nakandza nihuzise, nde ila ukaya hudungia ila namna ya ukaniyo Ngazidja, hususi kaswida zinu, hata leo hudja ufanya shama, hunu Paris, kawo shama shosho djuliana, ha isimu ya Lumière des Comores, haina mbapvi hanu, pvalo mashuhula, au pvalo madjilisi nyi honana. Ezinu zika udjadje, eza habari ndini waka ufanya shama shinu, ili ridjuwa uendelea no basi mpango hatru. Ewa, wakati ka unu nawaswili hunu Farantsa, baanda yapvo, tsendelea na ze ndrongoo zangu, tsidungia ze ndrongoo zangu nakanizo hula. Na handani ndo ukaya tsihondrana ne mwananyasi Said, fundi Said Abdullah wa Said Hassan, hanibaliya hwenda pvo msiridji iparwao Masjidu Dawa ya Stalingrad. Baada yapvo hende hani wakati wotsi muhundru yeye nde muadhini ulo yapvo. Hende hanipvishiya ukaya kayiri uadhini mbapvi hunu msirini, wandru waishiye. Hawambiya waloka, wende yakahonsomesa ze ndrongoo zinu. Uka wakati raka Komori kweli, baada ikantsi yapvo, mi humnikaye zila clé zahe, e micro yo msirini, wakati ula yende uko ukani. Hado adhini na usome, na uswalisha. Apvenge ipvo radja hunu hadja hawaonesa wala Waarabu waloka mimi, wende fundi wangu, kayiri ya adhini mbapvi. Wala kwadja haraya, Tsandisa adhini pvala, na uswali djumwa pvala. Sha idja wakati tsiwono ukaya wala usiku tsidja ndja tsiwo muhudja, ngapvo mdzima wa ndami wanibala hwenda hula msirini wa Paris mu Place Monge. Place Monge. Tsende pvala, tsihundru wala ngwaswalio, eheli waswalio, nde tartibu ya hatru hula Ngazidja. Ngazidja. O, ze ndrongoo zontsi pia zotswenda he nidhwamu yahatru ya hula Ngazidja. Angu samba, pvanda pvwa pvaha ngodjo dja niswalia. Apvo ngera ntsi ndo usiku la mi ngenda hula. Hadja ye ntsahati ndjarege hula. Sha wakati ula pvahe Said Jauhar wa Sharif, hadja hani, hende hatsaha mwananyasi, hende hatsaha mwananyasi wa si Afrika tu yadoka ambassadeur wa Komori, wakati wa udu. Halafu hadja hamtsaha uparwa Dem, Sheikh Dem. Hende hawatsaha, hamtsaha uka ngasina mwananyasi, mwana tsoyi pvuko ye udjo usoma Qur'ani na uadhini. Kairi, umtekelezo harumwa wananyasi Warabu wala. Hadja hamtekeleza pvala, tsisome Qur'ani kabla yahe djumwa usiku. Tsi ika mars 1993, ndapvo nandisa ihula usoma iho msirini wa djumwa. Tsisomo pvala, tsiadhini, pvaho wakati ula, wowo, wamba, apvo nge awa hanga rumrasimishao, ngudjo dodja yesome Qur'ani pvanu, na uadhini. Tsifanya nde hali iyo, tsendelea, wakati ula wananyasi Warabu haina mndru udjo pvo msiri dju pvala, ram Ngazidja, ram Mangara, wazungu, ngwaniwonao. Wadja ngapvo nusu wadja wantsaha nende nafanye enregistrement za studio. Tsende tsandiso zifanya. Haya, ngapvo nusu wadja waduntsaha rendo harumwa ze ndola zahao renda refanya ze kaswida iyo hata wakati mi udungane mndrumshe no wana. Ili rende ra, mi henda wo, tsende tsilika wa miche tsidosoma ze kaswida zilo wakati ula. Basi, ohari yapvo, tsidja, tsihale yapvo, tsandiso rudi hula msirini wa Paris, ngamtsoenda ze djumwa bahi wakati, nashinda mwendo ha wakati. Hazini. Hapvo yakaya wakati ula tsidja tsiparisa hazi, unu harumwa lapitali nkuu yaho wana ya hunu iparwao Robert Debré. Iho ndiho nifanyao hazi hata ridjeri honde leo. Baada yapvo, tsiwono, wakati ula tsirendeho kazi mfumbili, nzo mfumontsi nde zishanibaki hata ila djumwa ntsushinda nahenda hula msirini, no nge lazimu nike harumwa ze namna zangu za kidini. Apvo nge iyo nde zatsongeza nadja hata wakati, naona ukaya, kairi ripange ze ndrongoo zahusu shama shiparwao Lumière des Comores. Yaani, ikao Dhau'ul Qamar, apvo maana apvo ndo uka pvala tsikafanya ukaya omwenje waheze, omwenje, yaani, e nuru iyo, ngiyo Komori, sha ndo weu, ndo wadja hunu. Naam, ye fikira, yaani, ze objectif zahanyu harumwa shama, uka pvanu wandru wafanyao shama, ngapvo objectif, ukao sandza réaliser ndrongoo, harifanya ndrongoo. Eze objectif zahanyu hindrini, eze ndrongoo ikao nyi uzifanya, za maendeleo, au za kishama hindri, reka ndo masoni reka nda hunu. Au mwesa mwazisaidia. Ewa, wakati unu, mengo, e fikira mshindzi yahe shama, ndo ukaya resheleya, mimi yo nde fikira mshindzi yahe shama, ndo uka tsesheleya osiku naka udja hunu. Ba hata pvanu tsa Mungu adjela, tsishindi tsizamba. Sha ntsushinda nadjua osiku ndjo ka uroha hunu. Apvo nge yapvo, randzi yakaya mimi nazalwa Komori, na hadja ntsushinda, no ifikireni mndru ya pvara waheto, fikira pvala, hamba ngudjo atsahe yarudi yaredjei. Katsushinda yaredjei, basi yapvo yo nde shanipva ukaya, na pvo pvo resa radja rilo na famili zao wana hunu, apvo wao kwana ushindo ndo enda waredjei wende nde wakentsi Komori. Basi idja ndo amba nangu wasoma wezi lo iho, wadjuwe ezi lo iho. Holiho zinu rifanyao zinu zontsi pia unu utamaduni. Na mazoea radjuwa rayahundra pvoko yona maana. Ika ulazimu wana wanu riwanosize ze ndrongoo zinu wazidjuwe. Neka, eni pvanu pvatsu mshindzi, neka kapvatsu fungiyoni. Apvo kwana udjuwa, kwatsu djuwa ngwadjo uzirenga ndahupvi. Au kaiza hunu ngwadjo uzirenga harimwa etele na, no itele inu kena uparo, etele ya daula, na neze tele zindrwadjina, kwana uparo watriya wa utamaduni wa kikomori, basi wananu wadje wodje wodju. Neni sha tsupvira harimwa ze ndziya izo, apvo tsunoka uwo umwakala na mwataba. Ewe nge iyo nde maana raonoka kairi rifanye likungumanyo linu. Rizwezo watoto wado hudja pvanu, wadje wazione, eka kwadja kiri hudja. Wadja wazifundishia. Sababu ngwadjo uziona uka ngizo, wado udja uka zindza hatru. Sha tsi, watsifundiswa zindru djina, idjo dje wakati yo kaya riwalaumu, pvao wadjo ridjibu waramba ukaya, ai, sha tsi karidjaona itsonda zinu, kamdjarifundisa zindru djina, apvo lazima pvatsu ridunge izo raona. Naam, yo des objectifs. Ezi réalisations zinu kumwashinda mwazifanya. Wahatru karidjaka ufikiri uka ngaridjoka hudonda mapesa. One mana pvoko wakati ura kauzipanga, randisize ureme matari ne ubala nofanya sonorisation et tout ça. Izo wakati uka karidjaka na yao mapesa yahatru, ya hezi ntsawe za mwili zahatru nda ura kurumia wakati u. Sha ridja randisa unda mapesa ikao ya mapesa yao, mndru ya ripara rende ramfanyile ntsabuho za ndola, ziunikiwa rali, ziunikiwa 150 euros. Naam. Eka mndru aripara rende ramfanyile madjilisi. Madjilisi ikao ngendo yalipvisiwa billet wandru wahundru mapesa, ziu walipvisa 350 euros. Apvo nge ritsondjila emba bila hata riwaswili wakati ikao ridja ridjihundru ngasina mapesa. Wandru ngwadjo, ngwahutadjia, ngwaona haja ngwazihutadjia, uzifanyishihe. Hama ndo fundi watru, fundi Maarufu, kana haja ya uhendjeza mbapvi, madrasa ya wo msihiri, le djamvi. Laho, o wadzadze, opvala msihiri dju ha fundi Abda Mfwahaya. Naam. Awa mze watru Abda Mfwahaya, ikao yende imamu lo yapvo. Basi, rimnika, rimsaidia kiasi ya mapesa, fungu la mapesa litso shashi. Naam, naam. Haya, hama ndo ukaya lipalashio la fundi Mwanuru ula mdjini Mbeni, lika handza liwahwa, baada pvo wesa wawaha waka handza watre mwenje. Naam. Apvo nge ri sisi riwasaidia, Mashallah. Namna yo ukaya watre mwenje wa djuwa, wake autonome. Mashallah. Ontsi ngapvo ngazi tawawa, yo, nda inu yambwao bio, apvo nga, haya. Na za saya. Na za saya za husu hama nde lapitali apvaha inu. Lapitali ndayi? Lapitali ya Mbeni ya hatru ya Sha pvanu pvanu. Mafungu yao ntsi pia, mtsosenda sha Mbeni ba, ila kamdjasenda mahala hasa. Wakati ulo nono. Wakati ulo nono raha karidja, kamdjenda shida za senda mahala hasa. Wakati ulo nono ngasina shida za uka ngarendo ritsaha ni riono maslaha ya uka ngarandzo rende rasaidie ho mdjini Nyandombeni, riwahe palashio iho la usomesa i Qur'an. Naam. Mkinisho ukaya, harumwa wafati wa fundi Bubakar Shamasi, mrenge funvu. Ewa. Mwe maiti. Sabu zisindira wakati mwananyasi yadja Tanga, ripveha funvu la mali lende limtowa hula yafia, lika humbeha hula Komori, nana juzi ya mze wahatru Mohamed Zein Sena wadja uri renge funvu harimwa pvo msiri dju, mashallah, pvo msiri, ritowa sadaka ikao, ripveha pvo msiri dju ha sudja uma wakati ulo nu, watia, warenge zo msihiri ha namna ya ndjema idjisao. Samahani, tsikandara djeme ba mwe falsafa ya ze kaswida. Ukaya kitarehi, raha wadja Farantsa. Sha uzamba wandru harumwa itarehi ya ukaya baina he mwanashe waho, mwananyaho, Abubakar Shamasi kao, idja mvura na mbapvi ntiti uzamba yapvo harumwa itarehi ya ukaya haila uka hatekeleza kandza mdru fanya ze kaswida ha lugha ya Shikomori, oyo mzingara utamaduni, ehe Shiarabu. Hende hafanya shama shahahe. Wakati iyo ngaonesha ha mdru fanya zi madjilisi, ni zi maulida pvadzima nyontsi zontsi pia. Yeye hadja mna kandza na swidi, eshama shahahe au yeye waye, hadotowa album. Hakatowa hatowa. Huka Komori, hurodja hangu dja paro towa album. Komori, harumwa eshama shahanyu, shambao Asal Maghani. Hidja hunu, hudja Farantsa, amba karmi kaswida, hudja mo ushimba na bahari mede Komori, kamdja paro towa album, ezi kaswida zahanyu. Ya kirasmi. Hudja nga na sheni mwaho yadja hunu, hadja towa album, wa Djihudi Mwali Bakri. Tsidi rishiya wakati raka Komori, ye album yahe shama shahaho, Asal Maghani yakatolwa, mkinishiha, he rishiya, kudja kufia mana ba hukaya, kudjaka handze fikira ibul mutolwa. Ntsudjuwa yo hadisi ko liandrabo, imana hindrini, sha tsikandza ndjuwe, ye siri lo pvanu hindrini ukaya, Al Ustadh Mohamed Mughni, kari wahatru, hezi pari kulamba na bana baha, watsupadje fikira, yo towa album, hama ndo wasila, za djama za humbana baha, waza mana baha hindrini, yabaki tarehi, ya ukaya inde album, yehe, yeze kaswida, za Mohamed Mughni, harumwa eshama kadha, ra Farantsa, ra Komori, marahaba. Ewa, wakati kao ndo sabu zi pvoraka Komori, karidjaka, motsi ya mfikiri ukaya, wakati raka Komori rifanya album. Rifanya album ikao, sha tsifanya ndami na E mwananyasi Gaba, Mngu namrehemu. Nana e mnashioni rawarumia wakati uwo, wo Saadi wa Abdu Ali, nana Muhammad Sharbini, ikao ndo khatibu wahatru apvaha inu ulo Mbeni. Rifanya albumu iyo. Sha kaidjashinda yatangaya namna ya utosha. Eza hayo ngiyo na mo ngiyo. Ngiyo. Sha ngiyo harumwa kaseti, harumwa ndzia za kaseti. Baada yapvo, wanu wananyasi wahe Asma al-Maghami, ni wakahandza rifanye kaswida, sha tsi wamba ukaya, tsuka tsi hara, sha tsi wamba uka nge lazimu ripange ndro. Au kaya mana Wasila wabaki na succès, yabaki ukaya, wandru kwatsulemewa, ndapvo yafanyishiha ndro. Ndapvo yafanyishiha ndro, yafanyiha ha namna yokaya, namna ila, ula mndru yaka uzifanya, wakati ula haka udunga izo nakamwambia ili, au kama mndru pvoko mi exigeant harimwa ze ndrongoo za tala zinu, ika mndru fanya ndrongoo mi handza zifanyihe ndro. Wenge iyo nde shatsonga tsi ndo wamba ukana mrentsi ridje ripange ndro, namna yotosha, nge rifanye. Sha watso ndo na ka kihatru sina mbwiri. Aya, waitowa, iyo nde siri yakaya yapvo, sha kapvadja kaindi no kanga mina. Ya pvili, waitowa, waidja hunu na taminde na mengoni mwe wandru waisaidia ilawo. Uradja hunu tsena, ridja rifanya, kabla ya Wajihudini, yedjadja yatowe ya album yahe. Rifanya album, wanashama wahe Dawul Qamar, wahe Lumière des Comores, wadai uka nga lazimu rifanye album ba, pvanu si wandru ripvirao, no nge lazimu rimarke e tarehi yahatru. Apvo nge pvangu, tsi wamba uka badi pvanu raka ritsi tayari. Sha wafanya na msindi ho mbapvi, nge lazimu rifanye, rende rifanye. Ama nde namna nakaudjua, kedja ka tayari ya ukayi ke. Kedja hundra succès. Kedja hundra succès, ifanyishiha, no ngiyo, apvo hata ngizo makasi, harumwa makesi ngizo pvanu, ngiyo pvanu. Sha kedja hundra zila, kedja dehela namna nakahandza ikaye, ama rifanya pvo, haudunga ye amri yaho wananyasi. Ba hetsi yale pvala, wakati ula, ndo Muhammad, ndo Wajihudini na oyi mwananyasi Said Sheikh, waka udja ndende watowe, mndru kudjua amba zitsola wasandzi, mesa wotso tibizi yapvo, ndami na Wajihudini harumwa inu yahe Dawul Qamar, hatsuenda wafanya ila ya Wajihudini ya kingazidja ila. Apvo nge mfikiri ukaya upande uwo, iyo nde, ntsudjua we katsi djibu le, iyo nde, e siri ngiyo yapvo ndo uka mi handze ka, ngazo no ngazifanyihao, zifanyihe ndro. Marahaba, suala sa tsena fikira ma, djadja ka pa mbili ya ba mpango, tsikandza ndjo leo, mana uzamba ndro yokaya, ho mrange ye doinu, halwa kimanga, ye hikima, ya msomo, udja ze kaswida, udja ze poemu, mashairi, yaani kudjonda bahati wapvira mhoni mwa mndru. Sha unu udjizitala, wasoma ndziani, hawishiya kaswida au kaseti za katura mikiro, hilo zamba na pvaha, hakaurenga. Hata tajwidi wawe, utsokantsi wa bese ya mfikiri udjisome wawe, sha kudja parisa mndru fundi, mndru mlo hazi, yakana ilmu, hele sauti, yakantsi opanga, apvanu mndru kavuriya haku, mndru sisa mbapvi, mndru vuvura za mfiya. Ehe, ye leo holiho kasarma ulemengu wa nyumeni, no malo liyo, na ila échec, watsunde bata pasa mndru amanda yinu, mndru amanda we, kar wa kamili, fikira hindrini, ani kamtsina fikira à long terme, ya ushinda zila tabu waziunde makati yao, wakadjoka sote kahu parisa mndru hadja hushangiria, hobeliya, mkadjena mfala mdjo, mfano wa kankiri pvanu pvaho kaya juzi, rono mnashioni, yalaro mdji wa Mbeni, ya kuprésenter ntsi ya Komori, harumwa musabaka ka Dubai. Yo hikima nkuu. Ani, nonga mada zilo kaya, nyi makari uwa leo, holonga nyi, mulapva hama kati mahanga apvirao, huzamba pvanu pvaho kaya, lipango, walo hunu, walo Komori, ya ukantsi yo panga, makari Komori, ahunu Farantsa riliyo, ya uwapvirilia, ya uwatunda. Mfanya pvanga huzamba ndo pvanu pvaha nganya projet ya Lumière des Comores. Mkinishe hazi nafaki, fika amando kaitso kaya, amade le pala shamba la pvaha likantsi lo pala shiyo, lo panga, wandru wo panga kaswida ya kira au ya naghama, au ya ani yo panga, mana Komori hakuyu panga marango ya soma Kur'ani, yo kaleo, ikanga mwandzo Kur'ani isoma la kadha, sha nyinyi ngamtowao, mnashioni nde asome, hauka mdja kawaida yabidi nde asome. Ani fika mandzo kayitsi holiho, huzenshi sutabisha leo na maudu mara. Naam, le jawabu lahe e suala ya hawe se Tajuddin ndo ukaya, sabu zi ndjahondrana na ze bahati, sha inu, unu mdjipango. Ndjahondrana na ze bahati za wendo harumwa ze likoli za usomea, usoma Kur'ani namna lazimu. Sha uno mdjipango napange wa mbapvi, mbapvi nahiba na fundi Marufu, mbapvi nahiba na Abdul Basit Abdul Swamad, mbapvi na, hata tsende Ndzuwani tsena, wakati nena Ndzuwani tsende leo harumwa ze likoli za Kiarabu, iho tsena, tsika usoma Kiarabu, ho msiri na djumwa, ikawe fundi Rakasi na yeho yepara Daniel Sheikh. Uwo ndo ko wakati uwo, hula, ndo nakahandiso rambuwa ze fani za tajwidi ndo iko. Baada naroho harumwa le palashio la undri lafanyiwa. Lo mdjini Mbeni lafanyiwa ne Jamiat Tadhamun liparao Markaz Al-Islami, aka hula, aka usomesa Kiarabu, ika wakati uwo fundi Marufu undri hawa, harandisi za mbapvi ze fani za tajwidi zinu mbapvi. Baada yapvo, le palashio lifu, tsende Ndzuwani, pvo nenda Ndzuwani, ho ndo ko tsipvenushiwa ni maalumati zindji zahusu ye tajwidi, uka pvanu Kurani yo tsitosoma, eni namna mrandzao. Halafu baada yapvo, kweli, izi nikosea haku, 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 tsidja tsika udja pvahanu baada mdjuwe Shiarabu, kiasi ya udodjuwa, nesoma, nerenga ziyo, nesoma, nedjoka pvanu ndapvo mdru apvura, pvanu ndapvo mdru atsopvura. Sha, basi holiho nde namna iyo tsiwono kaya, wakati nesa nahondra pvahanu nesa nahondre 50 wa shei. Na ndo natsahe 60. Ba ngewa pvaha inu. Tsono kaya, pvanu ngedjo lazimu nipange, wadjoka udja pvanu maudu. Izo nde za handani, watsidjo hondana na ziri nda hondana nizo. Apvo nge he namna iyo tsitsahao wananyasi wahe Idha'ul Qamar Lumière des Comores, ukaya e projet mshindzi yahatru apvaha inu. Ndo uka ritsahe rifanye madrasa. Ikao ngaidjo ushuhulihana ndrongoo mbili. E ndrongoo ya handani nde Kur'ani, randzi alifu, mndru tsuandise alifu ye namna yesomwa hata yadje hosome Kur'ani, qari wa sabuzi, hafidhul Kur'ani wa sabuzi, qari udjodjo ahisome namna isomwao, heze ndru shiparao makamati, ikao ya orani djuwao, ngayo mfukare. Ya orani djuwe makamati, ande ze ngono. Kahama nda ile nako soma pvala latsi somo ngono mbili, bahi. Sha pvala pvahana mahadhi, hata yahondro mfukare, nawe ni mahadhi yapvo yatsohana dzina. Mahana, taratibu yawo yatekeleza. Donc, apvo nge pvaku tsika hanza wandru wao wadje waparihane, sha ri tsiparise wandru wadje udo pvapvatsa. Rike harumwa le ntsi ya Komori, na haswa ndo mdjini wahatru na ule Mbeni ikao, osi handzo towa makari haku, rike na makari wadjuka wa sabuzi wa hulemengu, wahe wakati lono, sha tsi wandru wo pvapvatsa. Halafu iyo nde nge e Kur'ani yenda ta, ridjena, risomese wandru wadjo, rihundre wandru wadjo ushinda, wado ifasiri, iyo nde hata tafsiri. Iyo nde projet mshindzi yapvaha inu raivoti, oharimwa ye congrès ratru rakanayo ya mai ya 2018. Iyo ndo maana pvoko tsena ngarandisao, haufanya ye pilote yaheze ndrongoo izo, ndo henda rendera, nde fikira yatru yo henda randise madrasa iyo ya Nyandombweni, reyandise apvo rone namna. Sha izo zontsi pia. E namna, ngiyo, eni namna yontsi pia eka wandru kwawatsi. Eka kapvatsi mdjizi waheze ndrongoo harumwa ze ndro, harumwa izo. Apvo ya ghalabu ze projet yo kandzo waswili opvanu ya lazimu. Yo ne maana apvo ngiyo djoka muhimu. Baingwe yotsoka ni lawe harumwa ye tekniki apvaha inu. Nende, nende nasome ze fani yahe Kur'ani, he namna hayo, ne namna yosomwa hayo, yo mfasiri ambe se izo, ngazidjoka yo, ngedjoka ndziro mbapvi. Sha hula utso isoma ndo nikwa ushahidi woka, kweli pvanu ye mndru wahazo, apvo wakati wedjoka masulaha, au kando ndjodjo au, uka rasmi wa uka ndjo udjinafasisha nsubuti. Ni subuti na mengaribuwa we likoli iyo kirasmi idjulihano harumwa ulemengu. Yo nde maana. Naam, Mohamed Bourni, holiho nganura kaze kifu mpango wahatru, ha suala la mwiso, rakandza riuzise, ye harumwa ye tarehi waro ni sayo yontsi pia pvanu. Ye ndrongoo ndrini, harumwa ye tarehi yontsi pia ikao wazifanya duniani za udjipvia, ye ndrongoo ndrini zatsu udjipvia. Ani yaonesa mfano harumwa interview ikao ikafanywa mradi ndedje almarhum Mohamed Bakar Shamasi, hauzisiwa emba ndrongoo ndrini ya marqué harumwa hayati wahe, ya zatsumkinishiha nizo yadjipviwa, hamba zinu ngozimtabisha ndapvo yakaya hazalwa mfumatso, hadjisomo, hata mpaka leo Komori kamili, kapvatsi mndru au wandru waparo kubali ukaya pvala handicapé, ani mndru mfumatso au mfumashishiyo, ilazimu yake sawa no walo wanono. Yo nde mbano kuko imtabisha, rangu suku yazalwa hata yadjisoma, sha hatsuka na fundi, sha hatsuka udjirema hata yadjisome, hafidhu Kur'ani, halafu yadjialawe, ukaya kadjarantsi au katsuona, wandru shiyo, au likoli, au sirikali ikao wahafiliha na wandru ikao hama ndaye. Haizo, ye wewe mbano ngo ikao, ngayutabisha, au yutabisha uhayati waho, au wawe no, yufurahisha harumwa uhayati waho, ndrongo hindri? Mbano ngo ikao, mimi, ngamono ukaya, hulo tsoka ya Mwenyezi Mungu hanipveya hunu ulemenguni, hanika unono, harudi hanika ne nafasi ya udjuwa inu. Ya hezo ndjuwao zinu, nizo nifanyao zinu, nizo wandru wazidjuwa hasibabu nami, nizo wandru wazifanya hasibabu ndami. Yo furaha nkuu. Halafu ezi ntaabishao, ezi ntaabishao haswa, nda zinu nazamba ukaya, mndru hama ndami, wandru waelewa. Ani, mndru hama ndami, awi mndru dja Ibrahim ndi. Ikao wakati wo rikabea, yeye haka utunga ndrongo zahusu ze batterie zinu nzo, ne zana za urema twarabu. Wandru wamono no udjizi ula, no utale wa udjizi ula randzi pvwalo motro. Kwadja msaidia, yende nende ya, yendjeze maarifa yadjo udungana nizo ya, ngu ya mtamani, nizo yeye yatamani. Pvangu ndo hali kadhalika, ngamina ujuzi wahe emisomo ya kiarabu, ngamina ujuzi wahe msomo wahe Kur'ani, wahe ze kaswida, wahe tekniki. Kapvatsi mndru namna yokaya, one ukaya, idjo lazimu risaidiye. Ze mndru wo ibanga ridjo mundra faida zindji. Hauka ngapvo mndru woko yeka hasaidilwa hasomo, ulemengu ndo faida. Mfikiri uka hama, idjo mkinishihe ke mimi ngonesa ze, wakati mwindji mi udjitolea tsirantsi fami, tsirantsi zahangu zontsi pia, na ibora nifanye zaho wandru. Apvo nge apvo mbese, izo ndizo sikiti hao swafi. Ndapvo yakaye communauté yahatru, ye umma wahatru wa kikomori, wo kwashindi uone yaye, ezidjo wefai, sha wo tsodo ona, ezidjo wana faida wa kinafsi. Naam, washizi watukufu wa RTMC, rika pvadzima na fundi Mohamed Mughni Mohamed Dhakir, ikao mkinishi yaka lidjari mtsaho suku wasa handza ridjerendjeze udjumwa zinu yaronesa, udjo rikubalia. Usiku wa leo nu haka urionese tarehi yahahe, ho mzalwa hahe, no mweshi wahahe, nizo yafanya. Epvenge, hata mpaka nda yapvo, neri namwambiani urika pvadzima na fundi Mohamed Mughni Mohamed Dhakir, na Shakuru Mfaume yaka mmoji, enge na Tajdini Said Mohamed, harumwa ze mashini, apvo ngaridjo onana usiku wasa na mndru hama ndo, inshallah. Inshallah.